y creo que sí le viene bien con lo que viene el enganche de la escena aquí. Y yo creo que esa melodía se podría utilizar en otras partes, con el acordeón solamente, ese lamento ahí. De hecho, la primera parte la podría hacer sino como si ustedes escucharan y de que comenzaran así como a meterse ahí. Ay, Magdalena, río, río, Magdalena, el canto de tus aguas sería divino si no supiera que es el lamento de todos